warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Jamaah sekalian, insyaallah, jelo Ahad ite Lebaran. Ini araq siq jemaq leq jelo Sabtu, laguq ite leq jelo Ahad. Nah, ini kan kena bersih-bersih penaoq te siq perkara ini, karena jelonte barang leq Mekah ye beda. Ite leat ye laiq, ite laiq ye leat, kan jari ndeq tao-tao bedait siq jelo ini. Ya ampun. Maka ite sini jam 2.05 sembahyang dengan tuan baru sembahyang maghrib atau sembahyang asar. Nah, sehingga bedanya sangat jauh jelo ini barang ite siq leq ite. Sehingga standar jelo, standar jelo siq leq ite. Mbe siq toq taraq tempat terus ini ya. Tono toq nasi ngikuti aturan puasa. Karena ite puasa leq Indonesia, lebih-lebih ite leq Lombok, lebih jauh malak siq Jakarta, maka ngikuti ite leq tanggal jelo siq araq leq ite leq ite. Nah, sehingga namun pas jelon dengan siq wukuf leq tono ite masih ndeq neman sampe jelonte tono deh. Nah, berarti ite sino dia tanggal 9 ite tanggal 8, nganu, jadi ndeq tao bedait siq tanggal ini. Jadi pokoknya ite puasa Arafah, dan pas puasa Arafah ini dia harus pas waktune siq dengan siq leq Arafah, karena dengan siq leq itu bang ite sini beda tanggal. Sehingga ya buat leq jelo Sabtu toq puasa Arafah. Nah, kadang jelo Sabtu ente sino Jumat metunu. Ya ampun, ndeq ne bedait ini tanggal. Jadi ndeq ne jadi standar te siq leq itu, siq leq itu, siq leq itu, siq leq itu. Nah, siq pade siq ndeq ne ulaq bedoe tanggal siq pade sini ya apa? Korban. Tono ngorban, tene ngorban. Tetep pade endah ne. Namun te ngikuti leq itu, ite kan ngorban gelemaq jeraq te siq hari raya. Nah, jeraq te siq hari raya leq ite sini kan dengan tono baru je sembahyang Isya. Nah, jadi ite wah turun hari raya, wah nyembelih korban ite leq ite, nah, maka ndeq ne pade waktu. Jadi hal-hal siq sipat maraq niki tulak ya nang waktu te tempat te masing-masing. Ini siq harus te pahami bareng-bareng. Jadi tidak perlu ragu. Nah, inilah ya siq tegawe jembaq sini. Maka ndaq ne ragu jemaah dengan kok ite hari raya ndeq ne pas barang siq leq Mekah. Karena memang telep jelo, tiuqne jelo barang ya siq leq Mekah beda. Nah, apalagi dengan siq itoqan malak siq lebih parah ini waktune lebih jauh malak. Nah, sehingga penyesuaianne sino jam waktu te sembahyang apa sesuai siq araq leq desante masing-masing. Pokokne telep jelo bebuka, telep jelo siq leq taoq te sini. Deh, bebuka. Apabila sino terbit fajar leq ite, ndeq ne perlu ngikuti terbit fajar siq leq Mekah. Terbit fajar siq leq ite, mulai ite puasa, telep jelo leq ite, mulai ite bebuka. Deh. Nah, ini karena ite ngorban. Korban ini telaksaneang mulai lekan jelo hari raya, seturun te siq gawe salat Id leq masjid, wah mulai ite pade korban. Nah, laguq sine kene kan suasana dengan yang kunan. Sampi sing te beq sembelih beq dingin sakit. Masya Allah. Nah, ini maka harus nente tutu periksa sampine siq dengan siq nyembelih, siq ngorban, ate ndaq terjadi nekaken paq sampine jari penyakit. Dek. atau bembeq ini, nah, sebenarnya ini kesehatannya harus neperiksa tetuya, anti ndaq jadi sumber penyakit. Maka ini kadang-kadang ite ini ceboq ne kuku ni, padahal leq kuku ni toq penyakit. Ni, ande te gitaq todok ne leq dalem. Ni, nah, padahal ini penyakitnya senenge ini penyakit todok, penyakit kuku. Pada-pada dia penggitan ni lemes, ya kan? Lemes karena panas luar biasa leq awakne sini. Mengakibatkan dia lemes sampai ini. Kalau ite ini becat-becat sembelih ya, nah, ini sih jadi penyakit. Sampai sakit sembeliang ite ini jadi milu ite sakit karena pengaruh lekan empaq sampai si sakit. Nah, mangkin sini ate singon ngorban, ate tetu periksa bembeq atau kibas sampai si gada korban si jaminan sehat tetu, ndaq naraq si menimbulkan penyakit-penyakit sendiri sehingga nyebar leq masyarakat sini. Nah, memang jamaah sebelum sampai anu untuk tepituq dengan sinu nggih. Lamun ndaq kanak sampai lantaran ni bisa sampai si pituq congkok ketimbang bembeq. Nah, bembeq nake 6 juta. Si jari korban nake paling mudah jadi 5 juta. Nah, mun sampai sinu kan pada 3 juta doang wah beli. Nggih. Lamun ndaq ke becik-becik standar sampai ampoq sepenting pituq. Nah, ndaq nganu nggih. Nah, mun tepituq, ya beli, si beli tebeli ya, karena ite patungan tepituq, nggih. Ndaq ke lantaran sampai jaq tepituq terus anak-anak, nggih. Nah, sampai tepituq, ya si beli karena tepituq membeli ya sini. Nah, ini korban ini ite endah kanggo ngakennya. Kanggo ite endah sebagian, ite bait ya, kemudian keluarga ente, kemudian masyarakat. Terus nun dia nepilen derek miskin, dia sugih, selapuq mau nih. Jadi dengan si nerimanya sinu, dia ndak harus fakir miskin. Tetangga masyarakat di sini, karena korban ini intinya yang penaran korban ini ate untuk rapetang diri te leq Allah Ta'ala, rapetang diri te leq masyarakat, leq keluarga. Ini jalur komunikasi perbaikan silaturahim ini melalui saling santuni, saling bagi leq hari raya Idul Adha. Jadi ndaraq mentelah te sini. Mbeang ujian si Allah Ta'ala. Mele tengorban sampai sakit. Nih, araq kepeng tembeli sampai, sampai sakit. Urung, ite kadang-kadang sini. Yang pernah anu, saya si beriang kesempatan berkorban, maka harusnya segera berkorban, laun araq halangan. Seperti halnya haji, namun temu bete becat, araq kesempatan angkat, angkat, laun araq halangan. Ini mana sini kini? Araq halangan, ya. Ini lueq si tulak, jamaah haji sini sampai langan tulak karena menyangkut umur segala macam. Karena mungkin vaksin ndeq lengkap, karena mungkin pasporne, visane, macam-macam halanganne, sehingga ndeq bau sampai leq Mekah. Ini si luar biasa sini. Araq si wah sampai leq Mekah, laguq ndeq bau sugul leq rumah sakit. Ini, nah, inilah jadi betapa beratnya berjuangan untuk tesiaran gawe ibadah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala ini semakin gede, semakin canggih alat komunikasi, kelengkapan te ibadah, tapi justru semakin sulit tantangan te sini. Nih, jadi ndeq wah kurang tantangan sini, artinya siaran tetap manusia di sini berjuang untuk mendekatkan diri tipaq Allah Ta'ala dengan berbagai macam cara. Nggih, artinya bodoang sampai hajatan gawe seluruh perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini korban ini si wah jelas dasarnya sini, simbeang ite sini gambaran. Korban ini harusnya tentu landasan ikhlas. Ini ikhlas ini pokoknya ya barang sekat ngan tiang sini ikhlas ini, nah, tau ite ngorban si dengan pelih sekediq jari ajuman te ngorban sini. Dah teduk-teduk ngorban, tenten ini. Ino sampai si sembelihne sino ite pene, walaupun teduk-teduk, ndaq umumang ya kue pene, laguq leq aten temuni. Ite ino pen. Ino artinya nyebuk rasa takabur di dalam diri te, sino. Artine aju mite siq dengan, ndeq sebut aranku inu, ya, ni, akhirnya ndeq teikhlas. Nah, jadi sebutne arante ndeq teikhlas, karena sebut te senang, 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 ite sebutne arante, maka nike perkarane nesebut ke ndeq nesebut, si penting gawe ye karena Allah Ta'ala. Ini doang si penting. Ndaq rubah ye niat kurban ini, niatang ye sini untuk karena Allah Ta'ala. Sembelih binatang sini niatang untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama yataqabbalullah minal muttaqin. Karena korban si terima siq Allah Ta'ala, korban si leq atas landasan ketakwaan tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh-sungguh karena Allah Ta'ala. Jadi, ndeqne karena sai-sai, karena apa-apa sendiri, korban ini telaksanaan ya semata-mata karena ketakwaan te tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ndeqne betepiaq-piaq. Artinya, ndaq naraq maksa ite berkorban. Ndaq ke naraq dengan ngajum-ngajum ite, karena selapuq pepante jual te, te membeli sampi atau membeli bembeq, ndeqne perlu sino, nggih. Nah, ini mun araq rezekinte, ino tekadu beli. Ndaq sampai berotang, nih, tiang biang tengotang sampi ini tekadu korban. Nih, ha, laun tebajar ya mudin ndeqne kanggo. Biang tengotang bembeq ini tekadu korban, ndeqne kanggo. Karena si tesugulang ni barang lebih. Barang sudah si lebih ini saya tesugulang sini. Ndaq sampai te berotang untuk korban. Ingat ini. Jadi si meletne ndeq tao ye ngorban siq dengan sampai berotang. Kemudian beli bembeq, ndeq tao siq dengan ye sugi. Artine paran siq dengan susah. Ndaq ndeq tao ye susah siq dengan, padahal mau ne berotang. Sampai ndeqne bagus, nggih. Jadi korban ini artine murni lekan keuangan te si tercukupi, si ndeqne berasal lekan korban si sifatne utang piutang. Nggih, ini perhatian ni sampai berotang untuk ngorban ndaq. Nah, ini apalagi nganu arisan korban malah lebih parah sebenarnya. Nah, pokoknya ini ngorban, wah, mbe lebih kepeng dari situ ngorban. Karena Allah Ta'ala, nggih. Sugulangan ite julu neke tecicil, yen ndeq turut si kena-kena kone. Nah, pokoknya kumpulan kepeng dah. Kamu ni balen dah, dah mecelengan ngan tiang 10 yu dang sejulu, pasti bilang tahun mu ngorban. Nih, ndeqne ulaq sampai 20 yu, coba hitung ya. Nih, nah, ukuran nang 10 yu doang, enak kurang-kurang sekediq. Kan 360 jelo. Kali 10 yu, 3.600.000, mau tahu, nih, kan kadang sekediq terombok, wah, mau itu. Araq 10 yu, apalagi ne 20. Nah, ukuran bembeq sine kan 6 juta kan. Wah, mau ite ni. Araq 20 yu, 20 yu sejelo, ndeqne dengan hoi, oh, leq kekelok ini nah. Maka menguk te sino hampir 7 juta mau tenabung. Nih, hampir 7 juta, bahkan lebih sino, nih. Nah, ini mun te aparan sini, namun niat te maraq sino, nih. Jadi ndaq otang ya. Ada kan te kumpulan kepeng te mesa, nah, setahun kan mau ite. Ya, 20 yu doang. Nih. Nah, jadi mau ite 3.600.000 kali dua. Kan 7.200.000 kepeng te sino nih. Nah, jadi boleh mau te bembeq masih besese kepeng atau celengannya selebihnya tak jadi sedekah amal te leq masjid, boleh madrasah. Nah, inilah korban ini memang membutuhkan keikhlasan. Maka tanda ikhlas ini ndak sampai terpaksa ngulahnya. Ya. Nah, tentu persiapan te ngorban ini, persiapan diri te. Aku melangku ngorban tahun sing datang. Mulai hari raya te kata ngolo di 20, 20, 20, maka datang waktu hari raya sing datang, wah, 7 juta kepeng. Jadi, mun tembek cukup beleq, mau tembeli dit besese kepeng ino, bo tekadu bersedekah anda sesa. Nah, ini cara entar kan leq diri tan ni, ndaq ngadu arisan korban apa sini, nanti. Nah, kalau sangkal wah korban namput te bajar, cicil ya, ninde, cicilang diri te leq kekelok dulu. Ya cukup ampoq kadung beli, ninde. Jadi ndeqne jari otang. Karena nanti tentu korban ini artinya semata-mata karena Allah Ta'ala, amun te beniat kesampean hajat. Insyaallah. Nah, kita angkun dengan sian nang Mekah ini kan lueq lekan dagang bubur, dagang bakso, dagang kangkung, dagang pelting, mau ya nang Mekah karena masih urut juga. Setahun doang 7 juta mau nih coba bayar. Nih. Nah, kamu nanya 20 yu doang. 20 yu ngolokne leq kekelok sini, mele nang Mekah. Nah, jadi anu Mekah mau ya nang Mekah. 20 ini berarti kan 7 juta 200 mau setahun. Nih, kan araq pira tahun situ? 5 tahun wah ngumpul tambang haji ne wah. Jadi sok na beniat. Beniat tetuo loang diri te sini. Ya ada dengan jari buruh ini selayu, saya ngolok leq kekelok ini. Ya tutuq 5 tahun ini terasa wah ongkos haji. Jadi tergantung niat doang. Nah, laguq ite ini kan ite demen ngakan sesiong atau si mai-mai nih. Mele nang Mekah lo kepeng bueq jari siong. Nih, ya makanan si mai-mai doang nih, jangan tuh apa sini ya. Ya akhirnya ya sayan jauh doang Mekah sini nanti. Nah, araq tanaq sing terun, simpan tanaq sini gamaq tejual rapet-rapet sing tenambang. Laguq ini doang nginte de jual pun kadu macam-macam. Bueq selapuq sini. Urung ite mau. Maka niat te sing gaweq sopoq sesuatu ini harus teiringi siq perjuangan. Sampai te mau, insya Allah mau ite. Nih. Jadi ndaq meleng ko nang Mekah, laguq ne mele nyerimbut. Nih. Nah, meleng ko ngorban, dia mele mecelengan. Jadi pada mecelengan mesaq nih. Kan mau 20 yu araq doang kepeng 10 yu, kadang-kadang 50 biang si anak olo, separo olo, olo. Suwe cukup. Nih. Nah, inilah korban ini yang tegambaran siq Allah Ta'ala. Bacaan bagus tentang cerita Nabi Adam. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك، قال إنما يتقبل الله من المتقين. Nah, ini asal awal dengan berkorban, suruqne siq Allah Ta'ala antara Qabil bareng Habil, anak manusia beruqne due, piaqne siq Allah Ta'ala suruqne ngorban. Nah, jadi araq siq berkorban dengan ikhlas karena Allah Ta'ala, karena ketakwaanne. Araq siq sampine tunaq. Ndeq tunangne papane, nah, sehingga siq pilih mbe siq paling bagus inun korbanangne, lekan mbe-mbene. Nah, sementara semetonne milen mbe siq kurang-kurang bagus ine lekan tetaletanne ine korbanangne. Maka siq terimaqne siq Allah Ta'ala ngumumang, "إنما يتقبل الله من المتقين." Siq terimaqne siq Allah Ta'ala korban siq nandasanne karena ketakwaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ini hati-hati dalam pelaksanaan korban ini. Nah, ini leq perkara ibadah doang, ini dengan pada salang talon ateang. Nah, seperti anak Qabil bareng Habil ini. Ini kan Qabil ini akhirnya nyematiq semetonne karena apa? Talon ate. Padahal siq talon ate ini leq perkara siq luar biasa. Araq terimaqne siq Allah Ta'ala, ndeq nah. Siq ndeq de terima ini kan kadang-kadang sampai neke ini karena itu keturunan Islam. Girang ndeq temele nerimaq dengan siq terimaqne siq Allah Ta'ala. Namun araq dengan lebih isiq ite susah ite nerimaq ya. Lantaran ini memang lekan laeq ngeno kuna. Ya. Gedaq doang ite kita dengan siq lebih. Ini gedaq doang ite dengan munasab. Nah, lebih dengan beleqan pesantrenne, beleqan pengajianne, sino ino. Birang fitnah-fitnahne semakin beleq, semakin beleq, semakin beleq. Maka ini jamaah ite itu selapuq ini, nah, semakin beleq jamaah ini, semakin lueq fitnah-fitnah. Oke? Nah, sehingga kita harus tersadar bahwa keberhasilan te sini endah penuh isiq fitnah. Ni, ingat sino, mun saq sugih, laisan apa nama, warung dah siq dengan siq lain, siq ndeqne lais ini bermasalah. Alah, ye mikir sini Allah Ta'ala, kok ye doang laku dagangan ite ndeq. Ni, nah, pasti ngeruntung ite sini. Padahal leq perkara sini ndeqne sini. Maka ngendeng bareng-bareng leq Allah Ta'ala, tidak laku dagangan tu, dia tak perlu metu leq silin lain sini ngerti. Nunas bareng-bareng leq Allah Ta'ala. Siq taoq tengendeng leq Allah Ta'ala. Si mbeang dengan rezeki Allah Taala. Sumberna selapuq bapa ini lekan Allah Taala. Maka nunas leq Allah Taala tensi katutu reda Allah Taala ngicanin te rezeki si halal, si berkah. Ndeq teperlu gen talon ate, karena talon ate sini penyakit berat. Si aran talon ate ini beratnya luar biasa. Lalah ite si talon ate ini dengan berhasil ite ndeq, dengan mau ite ndeq. Ini luar biasa sekali. Nah, jadi mun araq jenis-jenis sing ngene sini terkumpul dalam diri terasa. Nah, padahal selapuqne sini sumbernya lekan Allah Taala. Jadi ini ujian reda kita leq Allah Taala penting. Pokoknya ikhtiar te pada-pada berusaha, pada-pada berdoa tipaq Allah Subhanahu wa Taala. Ndaq mentelah, ndaq mentelah. Segala kemampuan te sini terus-terus musa. Doa te ndeq ne mentelah, ikhtiar te ndeq ne mentelah. Perkara mau, ini te bemaksa Allah Taala. Nih, nah, pada saatnya datang kemeleq Allah Taala, ndeq te tao akun rezeki sini datang, karena janjin Allah Taala, min haitsu la yahtasib, ini pasti. Nih, nah, jadi sini pokoknya saya si mele dan mau serah pasrah leq Allah Taala, insya Allah mau kita. Nih. Nah, inilah ya sini korban ini. Korban ini pendekatan pembuktian ketakwaan tipaq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, si tunjuang nasi Allah Taala sampai jadi korban deq Nabi Ismail alaihissalam. Nah, ini contoh si luar biasa. Sini ndeq ne mungkin lah anak manusia selain nu si bosi negawe ya, karena ini contoh. Nih, contoh si pian nasi Allah Taala sini ya, si aran contoh sekat nebu pas. Jauq kelambinan nang tukang araq doang beda. Yang nebu kan pas isi contoh, tung ngumbe angkun apak ke sini ya, mau doang ya bengkok sekali sini. Nah, tiang sering kali mun tanda tangan, nah, sekali tanda tangan, dua kali lain nandang, telu kali lain-lain nandang. Sigan pas maraq contoh sekat. Nih. Maka inilah ibadah te selapuqne sini. Rasulullah sallu kama raaitumuni usalli. Sembahyang maraq angkun ke sembahyang. Nah, itu kita Rasulullah sembahyang. Maka ne bercerita dengan yang kuna ini kadun ta. Ne bercerita lekan guru ne kuna ini mau na. Ini bercerita lekan guru ta ini mau ta. Maka mau ta si masing-masing lekan guru ta yakinang ta. Inilah cara Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke. Nah, ini yang kak pada selapuq ini peristiwa korban-korban leq Nabi Ibrahim alaihissalam tipaq anakna atau bijan sir Nabi Ismail alaihissalam ini menjadi contoh di selapuq tes ini betapa si aran manusia bertakwa ini sungguh-sungguh contohnya seperti halnya Nabi Ibrahim alaihissalam bareng bijana si aran Nabi Ismail alaihissalam. Jadi, keikhlasan dua manusia ini. Mun wah cocok ama bareng anak, apa penegawe kompak jalan program ini. Ama anak leq sopoq bale berencana bareng-bareng, sokna pada melen ama bareng anak, biasanya berhasil. Lueq dengan berhasil mun pada melen ama bareng anak. Nah, biasa ada si gagal sini bekesengsa anak bareng dengan tuan. Amane betimu, anakne bebaru. Nene bete bedait, salah ngawek, salah ngawek, nene bete. Si sukses, si berhasil anak manusia sini, si berhasil pada kemeleq ama bareng anak. Nah, ini ilmu leq ita. Nabi Ibrahim bareng Ismail kompak pada melen. Sepakat ya sini. Nah, jadi waktu nak kelek yang di kujab belian teh sini anakku karena perintah Allah Ta'ala. Ini, inni ara fil manami anni azbahuka. Ini kita aku perintah lekan Allah Ta'ala sini, suruh nyembelian teh sini. Fanzur maza tara, ngumbe pendapat ni anakku, qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Kompak. Ama suruh nasi Allah Ta'ala, jalan. Anak badak nasi dengan tuan, kan lekan Allah Ta'ala sila. Nah, dia pada yakin, yakin, keyakinan. Si utuh keyakinan di sini. Lalu apa jadi pepinjana kan ngenang kong kadang begini. Namun ini perintah Allah Taala, ndeq tetao apa jari kenaq siq Allah Taala, siq penting tejalan. Nah, ternyata siq terjadi kan ndeqne nyembelih manusia. Nih, salin siq Allah Taala siq ini gantina siq kibas siq Allah Taala, maka akhirnya korban ini korban ke kibas. Nih. Nah, ini jadi ndeq tetao pepinjana apa-apa. Pokoknya mene suruh siq Allah Taala pegawe, gawe. Nah, apa leq balik hikmah selapuqne sini ndeq tetao. Syukur-syukur, kalau syukur lah.